Ay, voy a estornudar, espera. Perdón. Ah, ah. Ay, me dio gatos. Ay, Dios mío. Ay. Ay, lo siento. Me está dando alergia. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Uy. Ah, me tocó con Danny Boy. Sé que Danny Boy es tryhard. A ver. Déjenme, voy a hacer mi... Creo que va a ser pasar más tiempo de calidad con las personas que quiero. ¡Ay, Diosito santo! Familia, amigos y chat. Y Chente le voy a poner. Familia, amigos, pareja y Chente. Ahí está. ¡Ay, Dios mío! ¡Perdón! Perdón. Lo siento, chat. Eso fue sin querer. Новым годом тебя. И отметь его так, что тебе все позавидовали, что в следующем году у тебя все было ровно. А, чики-пики, начала брейк кидаться. 340, короче. 410. Ай, хуй! Да, бля. А, миллион сто. 325, блядь. 340, короче. На кассе, бля. 310. Безвкусно. Хуй! Да чё ж я расчихалась? Да, блин, с моей осторожностью, блин, это лучше нанимать кого-то. Ой! Спасибо. Было бы прикольно, если бы у меня такая сопля бы такая была. Блин, у меня как вчера к вечеру нос из... Ой, это стрелка. Ну, в итоге, да. Стрелочка вниз. Фоловьтесь. Там, внизу. Colecciones. Ay, gracias, lo siento. Ay, Dios mío. Agregar a... Ay, gracias. ¡Ey, Beto! Gracias por los 7 meses. Mañana voy a sumar la de Beto. Ya le tomé foto para saber qué es a partir de la de Beto, ¿ok? Y... Canal... Déjenme acá. Voy a poner esto acá. Устала. Я шла весь. Я заблудилась в метро. Эшли, ты Ой, была с хуй. большой кинозвездой. Да, но ничего не было. Хотелось бы верить. Спасибо. Просто много выпила. Спасибо. Много покурила. Daniel. Stay out of trouble, kid. Хуй! Hope we see you on the rails someday. Yeah. See you around. Skill. Don't forget. Oh my god, okay, sorry. Caught any cryptids lately? Chit chat. I gotta sneeze. I'm close to uncovering something important. Disgusting. I'm gonna go flirt with Nayo. Apparently we have a quest with Nayo. Muscles are so... Oh my god! Huh. Bless my chat. Excuse me. Miss Scusi.
No traigo ni 10 pesos, loco, porque todo lo di. Todo lo di. Esta prima es una ingeniera química administradora, si no me equivoco. Ella es demasiado inteligente. Ella tiene 25 años y aplicó para hacer su maestría en la Universidad de Stanford, en la Universidad de MIT y en otra en Londres, no sé qué, en varias. Estuvo casi un año de intercambio. No, estuvo un año. Ay, Dios mío, sentí que iba a chocar. Estuvo un año de intercambio en Alemania. Y ella ya va a cumplir 5 años con su novio, o 6 años con su novio. Salud, gracias. Cabalonsfa, gracias por los 2. Perfecto de eso, mi prima. Yo ahora estuve platicando mucho con una prima mía, ahora en esta Nochebuena, y ella va a estudiar maestría y se va a ir a... Ella es muy inteligente, ella es ingeniera química, ingeniera química, no me acuerdo qué, IQA es su carrera, ingeniera química administradora creo que es, IQA es su carrera. Salud, gracias. Ay, gracias. Y esta prima que yo tengo es... No, ahorita no traigo nada, No traigo ni 10 pesos, loco, porque todo lo di. Esta prima es una ingeniera química administradora, si no me equivoco. Ella es demasiado inteligente. Ella tiene 25 años y aplicó para hacer su maestría. Oh my fucking god! Oh, I felt that in my bones. Bright. Oh my god, I think I just sneezed a demon out. That's a door, I reckon. Aye. There should be some way to open it.